sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niyamang Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugunambot mo, digdi sa daganing siring sa langit. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Salamat sa imo sag. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang namtang Diyos siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana na maanaki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawaran kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng infierno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong na ngay punggay pan sa imong pagkahirap. Aninot na mamuraway na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo na yang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, hindi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae ka po, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaarok ka karahay sa mababae ka po, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabod, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabol, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghiadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurangan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaana naman, akipati na ni Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagud pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagsakat sa langit ni Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral dawit aw mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang paghilig ni Espiritu Santo sa mga apostoles asin kay Maria Santissima. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay
sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos hiyaon sa imo. Pinarog pakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos hiyaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay, ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainutono ti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani kapat na misteryo ang pagsakatan sa langit ki Maria Santissima. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ano sa mong kakanan sa aral daw, itamo sa muya, ngunyan patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus.
Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo, ang pagkakorona ki Maria Santissima bilang reyna nin bilog na linalang. Ama niya mo, nayaang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga, nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itaw mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangaipong gayo kan sa imong pagkaherak.
Tara Santa Maria ang Reyna, inaning pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo, ikang inagagan niya mo na pinagbabakho, asin nananangis, digdi sa dagang pinanangisan. Kaya ngani para surog niya mo, lilingya kami kan mga mata mo maherakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa muan sa imong mahal na akin si Jesus. O mahirap ko na maugayo na mahamiso na Virgen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganin pa pagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ng balos niya ang buhay na daing kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagrup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya man sa indang makatukdoan, asin makamta niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristo, kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ni Ama, Aki, Patan, Espiritu Santo. Praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment. Diyos may naaga sa indo kabos mga tugang. Ngunyan, Miyerkules, sa ikawalong simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan, an misa pasasalamat, dulot kan porok sa kan barangay Huroan. Asin para sa kapahingaloan kan kalag ni Vicente Milagros Solomon asin Selbino Sr. Matindog po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinapan. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma
Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhana sin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Pakarhaya kagurangnan ang lakaw kan mga pangyayari sa kinaban, asintawan sa imo simbahan ang kaugmahan patin katuninungan na makapaglingkod sa imo nindaing nin kaulangan. Inihinahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pa ni Kapos. Enot na babasahon, pagbasa sa inot na surat ni San Pedro, girumduman na bakong mga bagay na matutunaw, bakong plata o bulawan, an ibinuklat sa indo, kan kamo ilinigtas sa daing pakinabang na pamumuhay na minana nindo sa saindong mga magurang, kundi ang mahal na dugo ni Kristo, korderong malinig, asin daing digta, day pa bago linalang ang kinaaban, itinalaan na siya sa gibong ini, alagad ipinapahayag ngunyan sa mga huring panahon niyato, huli sa saindo, huli sa iya, kamo nagtutubod sa Diyos na nabuhay liwat sa iya sa mga gadan. Asin itinao sa iya an kamurawayan, tanganing kamo magtubod, asin maglaom sa Diyos. Kamo nagkuyog sa katutuuhan, asin lininigan nindo ang sa indong mga kalag, para sa tunay na pagkaminuruotan, bilang magturugang. Magkaminuruot muutan kamo, nintudok sa puso, huli takamo namundag giraray. Bakong hali sa banhi na magagadan, kundi sa dai magagadan na tataramo nin Diyos na nabubuhay asin nagahadi sagkod paman. Siring sa nasusurat, ang gabos na tawo, kaagid sa duot, asin ang saindang kagayunan, kaagid sa burak na yaon sa uma, ang duot naluluyos, asin ang burak na alang, alagad ang tataramo nin kagurangnan, nagdadanay sa good paman, ang tataramo na iyan, iyo ang marhay na barita, na ipinagrurukyaw sa saindo. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Sa Sion umawa ang sa imong Diyos. Pinasarig niyan sa imong mga pintuan, ang sa imong mga aki, sa iyang binibindisyonan, simbag po. Umawa ang kagurangnan o Jerusalem. Itinaw niya ang katuninungan sa palibot mo, pinakakan ka kan manaagom na trigo,
An sa iyang tugon, ipinadara niya sa kinaban, madaling nakalibot sa gabos na katawuhan, simbag po. Umawan ka gurangnan, O Jerusalem. Ipinahayag niya ki Jacob an sa iyang tataramon, ki Israel an sa iyang mga kabutan, asin tugon, day niya giniboy ni sa ibang mga banwaan, day niya ipinahayag sa inda an sa iyang kabutan, simbag po. Umawan ka gurangnan, O Jerusalem. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Umawan ang Diyos. Alleluia. Umawan ang Diyos. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Han mga disipulos nagtutukad pa Jerusalem asin si Jesus nasa inutan. An mga disipulos nahahandal asin takot na nagsusunod. Giraray isiniblag ni Jesus ang 12 asin sinabi sa inda ang mga bagay na mangyayari sa iya. Ngunyan maduman kita sa Jerusalem, asin ang aki nin tao itatao sa mga puon nin kapadian asin sa mga eskriba. Ipapagada ninda asin itatao sa mga pagano. Pag-uulog-ulogon, paglulutaban, paghahampakon asin gagadanon. Alagad sa ikatulong aldaw, mabubuhay siya liwat. An mga aki ni Zebedeo, si Santiago asin Juan, nagrani sa iya asin nagsabi, Maestro, igwa kaming sarong bagay na ipakikiulay sa imo. Hinapot niya sinda, ano an buot nindo nagibuhon ko para sa indo. Nagsimbag an magtugang, tuguti kaming makatukaw sa wala mo, asin sa tuo mo, kunyaon ka na sa imong kamurawayan. Si Jesus nagsabi sa inda, dahil nindo aram kung ano an sa indong hinahagad. Makakainom daw kamo kan kalis na sa kong iinomon. Magpapabunyag daw kamo sa bunyag na ibubunyag sa ko. Nagsimbag sinda, opo. Si Jesus nagsabi sa inda, mainom kamo kan kalis sa kong iinomon, asin bubunyagan kamo sa bunyag na ibubunyag sa ko. Alagad manunungod sa pagtukaw sa tuo ko o sa wala ko, dai nasa sakuya ang pagtao kaiyan. Igwanang pinagtagamahan kaiyan. An 10 mga apostoles pagkadangog kaini, naanggot ki Santiago asin Juan. Kaya inapod sinda ni Jesus asin sinabihan, aram nindo na sa mga pagano, an mga leader iyo ang naghahade sa inda. Asin an mga mapangyari iyo ang nagpapasakit sa inda. Bakong siring kaiyan ang dapat mangyari sa indo. An buot na maging leader nindo, maglingkod sa indo. An buot na maging hade, magpaoripon sa gabos. An aki nin tawo da inapadigdingan ning paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Asin ikadulot an buhay para sa kaligtasan nin dakol na tawo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang sa satuyang ebanghelyo ngunyan,
na dangog niya to an pakiulay o pakihuron ni Santiago asin ni Juan na sinda magtukaw saro sa too, saro sa wala, kan sa tuyang kagurangnan, kun siya yao na sa saiyang kamurawayan. Gayod mga tugang dai na sa sabutan kan magtugang, kung anong klasing paghahade o kamurawayan ang makakamtan kan kagurangnan. Na bago niya makamtan ang kamurawayan na ini, kinakaipuhan niyang mag-agi nin labi-labing pagsakit. Sa enot pasana, ipinahayag na ni Jesus ang sa iyang aagihan. Tanganing mautob niya ang sa iyang misyon bilang Mesiyas. Alagad iba ang naglalaog sa isip kan magtugang. Ang paghuna ninda, ang Mesiyas na maabot, iyo an mabalikan dating kamurawayan kan Israel, siring kan panahon ni Hading David asin Solomon. Kung sain an Israel, nasa tuktok nin kamurawayan asin kapangyarihan. Kaya gayod mga tugang, ini an nagdara sa magtugang. Nasindamari kugnisar, bilang mga kanang kamay. Yaon mga tugang ang pagmaawot na kung baga iisipon niya to salang motibasyon. Ninhuli tadainin na nasasabutan kung ano ang totoo. Kaya nga ni hinapot sindakan kagurangnan, kung maiinom daw ninda ang kalis. Nasa iyang iinomon. Asin, magpapabunyag daw kamo sa bunyag na ibubunyag sa sako. Sa mga tataramo na ini mga tugang ipinahayag ni Jesus, kung ano ang saindang aagihan sa saindang pagsunod sa iya. Ipinapasabot kan kagurangnan na ang sa iyang paghahade, bakong siring sa saindang kaisipan. Bako siring sa mga paghahade, kan mga kinabanon na mga lideres na naghahade sa kinaban, asin iyo ang nagpapasakit sa katawuhan. Asin kung hinahanap ninda mga tugang an kamurawayan, kapangyarihan asin onra, ini mga tugang dainong ka, makakamtan sa kinaban na ini. Gustong ipasabot na malinaw ni Jesus na ang pagsunod sa iya, buhay na pano nin kasakitan asin mga pagbalo. Bakong madali ang pagsunod sa kagurangnan. Takun siya na nagpahayag kan katotoohan kan mensahe kan ebanghelyo, nagsakit asin hinabuan kan kinaban. Iniman an aagihan kan sa iyang mga disipulos
sa ngapit na panahon. Kaya nga ni minabot niya na an sa iyang mga apostoles sa sindisipulos maging lingkod sa kada saro. Mayo nin maging talagang leader, kundi an lambang saro, naghihinguwa na paglingkudan an kada saro. Kaya pinagirumdum kan kagurangnan sa sainda na an buot maging leader nindo maglingkod sa indo. An buot na maging hade magpauripon sa gabos. Alagad sa katotohan, kabaliktaran na ang nangyayaring ngunyan. Ang mga leader, iyo na ang pinaglilingkudan. Ang mga leader, iyo ang nag-uuripon. Mga tugang lugod inimaging pagiromdom sa satuya gabos. Na inapudan kita sa buhay na ini bilang mga Kristiyano Katoliko na sinasadol na danay na maglingkod. Taan tunay na kamurawayan asin kapangyarihan dai makukua sa onra, sa kasikatan o sa kinabano na kapangyarihan, kundi sa pagiging mapakumbaba, sa pagtaonin marahay na ehemplo, sa sincero asin dusay na paglingkod sa kada saro. An gabos na kamurawayan asin kaugmahan, posisyon, kapangyarihan na tinatao kan kinaban, temporaryo man sana asin daing magdadanay. Alagad, an pagsunod sa satuyang kagurangnan, iyo an magkatatao sa satuya nin tunay na kamurawayan. Kamurawayan sa kaibahan niya, duman sa saiyang kahadean. Bendisyon at lugod kita kan mahal na Diyos, pakusugon an satuyang pagtubod, asin pukawon an satuyang mga puso, sa pagmawot na paglingkudan an kada saro. Kamutan an lambang saro, siring na namumuot kita sa mahal na Diyos. Asin idusay niya to an satong sadiri sa paglingkod Diyos, sa paagikan paglingkod niya to sa lambang saro. Matindog kita. Mga tugang sa ngaran ni Yesu Kristo, mamibig kita sa Diyos amang makakamhan. An sa iyang aki si Yesu Kristo na duga, na ano manahagadon sa ama sa ngaran niya, itatao niya sa to. Sa lambang kahagadan, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Ang simbahan ng Diyos na lakop sa bilog na kinaaban lugod, ang gabos niyang kaayon, tudok na makisumaro ki Kristo, tanganing danay na mapasiindaan buhay na Diyos noon, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. An sa tuyang banwaan, asin ang gabos na mga banwaan sa kinaaban, tanganing hinguwahon kan sa indang mga namamayo, an katanusan asin katuninongan huli sa pagkamuot ki Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. An mga dukha, mga naggehelang, an mga gurang asin mga nasa bilangguan, tanganing kahirakan sindanin Diyos sa indang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. An sa tuyang mga magurang, mga kadugo, asin katuod, tanganing sa marahay na pag-urulay,
asin pagpatarabang-tabang magdanay sa toan katuninongan mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa imong pagkamahihirakon asin pagkamaugayon tabangi kaming mabuhay sa kabanalan tanganing mamatean an kahamisan nin sa imong Diyos no na pagkamuot huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagorangan, O Diyos nin gabos, nalinalang ulita sa imo, pagkamatinao nagaka kami, nin tinapay na idinudulot, misa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay. Pag umawo ng Diyos, sagkod paman. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugonin kagurangnan natang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na samuyang kaglalang ang tinapay asin arak na idinudulot bingon yan, iyo ang tanda nin sa mong pagkamuot asin pagsamba. Sa bagsi kaining pagdulot madaralugod kami sa kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Siring na ikaan kaglalang kan tawo, ikaman an mabuuto na kagbago di kan aki mong namomotan. Kaya matanos sa nang naglilingkod sa imo an mga linalang mo gabos. Tama sa nang naguomaw sa imo an mga tinubos mo gabos. Asin saruan pusong nagorokyo sa imo an sa imong mga santos. Kaya kami man kaibakan gabos na angeles nagseselebrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag din pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. kagurangnan ni kananggadan banal, borabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magtatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, hasin kan sa mong obispo si Joel, hasin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos nakagalangan asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyarabot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa raldawi, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin madligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabornyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taoy kami nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinasakong kalag mo umayan. Kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagka
inumunan sa kong dugo, kakanunan sa kong laman, gabos sa imudulot ko, gabos sa imudulot ko, kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot, kamusta nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot. Mamibi kita. O Diyos din kaligtasan lugod ang sakramentong ini na nagpapakusog sa mo digdi sa daga, makadaraman sa mo sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang gumawa ng lahat ng bagay dito sa mundo.